Жаваб яд вина агъуз чун вич исятда. Им Качалрин хуьр я. Качалрин хуьр ихьтин вижевай булах авунва. Булахни алай чукӀурна ихьтин гуьрчег чкайда, гьа? Вижевай. Я ацукьна чай хъун квай ясноварди. Гьа, ина ацукьна самовар чай хъун квай лугьузва. Гуьрчег чка вижевай. Гьихьтин вижевай ядни ава. чун Рухунрин хуьруьз атанва. Дагъдин хуьр я. Амма са касдалди ина, гьамни эхирбан я. ЧкӀана кӀвалер. Ахпа са за квез снимать ийиз чкаяр аккуратно. ГьикӀ я вуч ятӀа, ахпа чун фин мискӀиндал, гьа мискӀиндилай снимать хъийида мад чкаяр. Булахар заз чиз, Кьуран ятар амач булахра. Жавай еке хуьр, дуьз лагьайтӀа, дуьз авай гаф лагьана. Еке хуьр я. Хуьрни вуч ава хьи анал. И дагъдин ихьтин къерехдал. Рагал лагьайтӀа жеда дуьзвилелди, рагарал. Сад квез къалурда къерехдал авай кӀвалерни. ГьикӀ ятӀа вуч ятӀа. Ни. Ихьтин рагал алай кӀвал я. КӀвалерни дуьзди. Вот. Вон ини. Ни мискӀин. МискӀиндик кутунва хьи абур. Стеклопакетар куьн гъана. Гьинживан гуьрчег чкаяр ибур, гьинживан. Килиг гьихьтин вижевай тамухтар аватӀа ина. Са кьве ход килигин вижевай квез. Жезмай кьван. Нималарна. Икьван згъамар кьуна кӀвалер. И зегьметар чӀугуна бубайри, и кӀвалер, и йикъар авуна, къе ибур чкӀана. Гьа, Макьсуд буба, и зегьметар чӀугуна бубайри, и кӀвалер, и йикъар цина, ибур гила чкӀана лугьузва. Амма са мискӀиндал гъил элкъуьрна вижевайдаказ, ам нинвайтӀа, стеклопакетар куьн. Гьуьрметлу юлдашар, чун атана акъатнава Рухунрин хуьруьз. Зун Агъа Макьар я, им Рухунрин хуьр я. Чун къунши хуьрер тир. Чаз са колхозни хьайиди. Агъа Макьар кьуд лагьай классар тир авайди. Вад, ругуд, ирид, муьжуьд лагьай классар куьтягьун патал аялар къвезвай тир Рухунрин хуьруьз, ина интернат авай тир. Абур интернатда яшамиш жезвай тир, ахпа ксун ийизвай тир, ахпа субботадиз тарсар кьулухъ хъфизвай тир. Макьаз, ахпа гьади къван нянихъ хквезвай тир Рухунрин хуьруьз. Зун, чун АрхитӀа яшамиш жезвай тир, АрхитӀа чун, чи хуьр куьч хьайила ЦӀийи Макьаз хтана, 1963 лагьай йисуз чун хтана ЦӀийи Макьариз, ЦӀийи Макьа школа авачир. Авай тир сифтегьан кьуд лагьай классдалди школа. Ахпа зун уже ирид лагьай классдиз акъатна, кӀелдай чка авачир. Чи дахди гъана зун Рухунрин хуьруьз. Рухунрин хуьруьн школа директор тир Магомедов Мавлуд. Гьам чи яргъал мукьва кас тир. Гъана зун абур кӀвализ эцигна, дах хъфейди. Ахпа зун интернатда хьана, ирид, муьжуьд лагьай класс. За ина куьтягьна 64, 66 лагьай йисара. Гьа вахтунда и школада хъсан математик авай тир, Мария Захаровна лугьуз. Ам жегьил руш яз Краснодардай атанвай тир иниз, направление гана кӀвалахиз, гьа вахтунда Дагъустанда бес жедачир муаллимрин кьадар. И лезги аялриз тарсар гуз ракъурнавай тир иниз, Рухунрин хуьруьз. Ина ада кьисмет хьана, фена Мавлуд муаллимдиз кьисмет хьана. Абуруз чпи хизан хьана, аялар хьана абуруз. Мария Захаровна заз математика тарсар гана. И Рухунрин хуьруьз къведалди зи математика тарсарал рикӀ алай тушир. А Мария Захаровнади гьеле хьана зун, заз башламишна математикадин тарсар кӀан жез. Ну, муьжуьд лагьай класс математикада вад-ругуд къиметар аваз куьтягьна. Ахпа за Кьасумхуьрел кӀелна, гьанани вадар хьана заз. Ахпа за чи ЦӀийи Макьа юкьван школа хъайна, гьанани вадар хьана заз математика тарсуна. Ахпа зун гьахьна физико-математический факультетдиз, пединститутдиз, гьа чкани за хъсан къиметралди куьтягьна. ЗакӀ математикани. Заз эгер зун Рухуниз атаначир кӀелиз, мумкин тир зи уьмуьр масад хьун. Урус тарсар заз гана гьа вахтунда Гусейнов Исламудин лугьудай муаллим тир. Гьамани гзаф хъсан, дерин чирвилер авай муаллим тир. Гьадани заз ихьтин основа гана. Хъсан урус чӀалал кӀелиз чирна, кхьиз чирна. Кандидат. Гуьгъуьнайдакай гьам хъфена Каспийский шегьердиз. Гьана ада защита авуна кандидатский диссертация, хьана кандидат педагогических наук, пенсиядиз фидалди ада кӀвалахна педагогический университет преподавательди. Исятда вичел чан алама, вичи чан сагъ хьуй. Мария Захановна рагьметдиз фена, рагьмет хьурай вичиз, вичи балаяр сагъ хьурай. И Рухунрин жемят гзаф хъсан жемят тир. Гзаф хъсан гьуьрмет авай. Иниз къведалди заз я Къулгьу, я Алгьам кӀелиз чидай тушир. Зун атайла и гъвечӀи аялризни ина авай чизвай тир кӀвалахар. Гьабурук зазни чир хьана. Ахпа ихьтин адалат авай хуьр тир им. ЧӀехидаз гьуьрмет ийидай тир. Ахпа чун патал тамабур тир. Чаз ихьтин внимание гудай. Ина ахпа и Сардаров Рамазан лугьузвай тир, са халу, ада Тарикъул лугьуз гада авай тир, чи классда авай тир. Зун Тарикъул дустарни тир. Ахпа чун гьар юкъуз чак хъфизвачир, гьар базар къара чак цӀийи макьаз хъфизвачир. Ина Кьасумхуьрел авазва 17 километр рехъ. Чун хуьряй хкведайла Кьасумхуьрел автобусда аваз, машинда аваз хквезвай тир, гьана виниз кӀвачи-кӀвачи, 17 километр рехъ. Ну, чун хъфидай кварталда са сеферда. Я чи гуьгъуьна зун Шабатов, шаир Шагьабудин, чун кьвед санал хьайитӀани я. Я чи гуьгъуьна чаз диде-буба хьана, я кӀел лугьудай кас хьайитӀа. Чна кӀелна, а и тербия гана чаз муаллимри, хъсан школа авай тир ина. Школани 7-8 йисан школа тиртӀани, бязи классар, кьве-кьве классар, параллельный классар авай тир. Муаллимарни гзаф хъсанбур тир, хъсан тербия гудай, хъсан ихьтин диндин рехъ кьунвай инсанар тир, хъсан инсанар тир. Жемят гзаф хъсан жемят тир. Зун гьавиляй иниз атунвайди я. Чухсагъул лугьуз халкьдиз, Рухунрин халкьдиз. Ахпа чна кӀелна, Шабатов хьана шаир, за хьана полковник хьана. Чаз бине чи чирвилерин, абур бине эцигайди, тербияди чи, за лагьай жеда и Рухунрин хуьруьн жемят, Рухунрин хуьруьн школа, муаллимари, аялари, чун гьабур арада чӀехи хьана Мирзафер муаллим, и муаллим мадни за лугьун квез, им чи район тӀвар-ван авай, и лезги чӀалан, лезги литературадин муаллим я. Чун иниз атун финансировать авунвайди, и иниз атун, хъфин, ибур съёмкаяр авун, са кьадар расходар акъатзавайди. А расходар кьуна вичи хиве. Вуч и Рухуна хуьре дидедиз хьанвай Муртузалиев Муртуз Гусейнович я. Ам, вот, Ленинградской области бизнесмен я, даже еке бизнес ава гьана. Исятда хтана чи хуьре авун цин теплица, гьа теплицайра исятда чи хуьре са шумуд кас, са 20 касни кӀвалахзава. 20 кас кӀвалахзава. Адаз вун хьана чун иниз хквезвайди лагьана. А вичик тади кваз хъфена ам Питердиз. Ахпа атана заз лагьана, да. Ма кваз гьикьван кӀанзаватӀа пул лагьана, къачу лагьана, хтач лагьана, снимать ам зи хайи хуьр я лагьана, гьам историяда амукьда лагьана. Гьам зи рикӀе сахьт кӀвалах кӀанзава лагьана, тӀалабда, зи патай квез лагьана, зи патай хъфена, ая съёмкаяр. Вичиз чухсагъул. Халис патриот я ман, вичи хайи хуьр вуч хьанва. Адаз гьа ЦӀийи Макьар хуьрни гзаф кӀанзава, гьана бизнесар ахъайна. ВикӀегь гада я ман. Гьахьтин викӀегь хваяр чаз хьайитӀа, гила за гаф гуда Мирзафер муаллимдиз. Чухсагъул гаф гуна. За сифте гафуналди лугьуз кӀанзава хьи, салам алейкум, зи хайи хуьр, Рухун. Зун ви велед яз хтанва. Рухун лагьай гаф бязибуру рахунар гафунилай атанвайди лугьузва. Туш, таб я. Рухун гаф арадал атанвайди я, Къуръанда гьахьтин чка ава, женнетдин са пӀипӀ я лугьуда. Гьа женнетдин са пипӀез Рухун лугьузвалда. Гьахьняй и хуьре гзаф эфендияр, алимар хьанвай хуьр я. Гьахьняй гьа за чиз, гьа девирда, 18 лагьай, 19 лагьай асирра, и хуьруьз Рухун тӀвар гана, яни женнетдин гуьрчег са пипӀ лагьана. Рухун гафунилай арадал атанвай туш. Месела, Ичинрин хуьр ич гафунилай арадал атанвай туш. Ичинрин хуьр и чинал алай хуьр я. Чинал алай хуьр я ман. Гьахьни гьам гьадаз и чин лугьузва. Гьаким Къурбана гьакӀ вичин ихтилатра гьакӀ тестикьарзава. Гьакъикъат Гьаким Къурбана гьана кӀвалахнавай за чиз. Ичинрин хуьрен Цмурдал кӀвалахнавай. Муьжуьд романдин автор я ман. Гьадан алимвилин тӀвар ава. Рухунрин хуьруьз кьве рехъ ава. Сад винидихъай, сад агъадихъай. Амма и рекьер советрин девирда хьанвайди, и машинар фидай Макьаз. ТахьайтӀа арабадин рехъ авай Макьаз, а гьа кьве рекьер авачир, я КукӀур хуьруьн авачир, гуьтӀуь жигъир тир авай, кӀвачи-кӀвачи къведай. Рухунрин хуьр са куьчедикай ибарат хуьр я. Кьве патани кӀвалер ава. Са куьче ава, кьве патани кӀвалер ава. Рухунрин хуьр элкъвена Мехкергъин, Ичинрин, КукӀурин, Макьарин, Хъуьтуьхрин хуьрерин юкьни-юкьвал ала. Саки и Мехкергъизни, Ичинизни, Хъуьтуьхуз са мензил авайди. Сад тир мензил ава. Гьа 3-3 километр мад авай туш. И тӀебиатдин шартӀарикай рахайтӀа, за тӀварар кьур хуьрера санани Рухунрин хуьрехъ кьван багълар авач. Санани авай туш. Я Ичина, я Мехкергъа, я Хъуьтуьхъа, я КукӀур хуьрел Рухунрин багълар амач, тамар акъвазна, тарар садни амач. Ина Рухунрин хуьре са хуьрени пӀинияр чразвач. А Рухунрин хуьре чразва. Гатуз аранда гьикьван чими ятӀа, Рухунрин хуьре гьакьван чими жеда. Вучиз и кьве рехъ авунвайди я? А вахтара къачагърин девирар тир, чуьнуьхун, кукӀунар жедир, хуьрер хуьрерал фидир, гьахьняй агъанихъай къвез хьайитӀа, гьанани къаравул алай тир, винихъай къвез хьайитӀани хуьрел къаравулар алай тир. Хуьрер хуьзвай тир гьа девирра, 18 лагьай асирра, 19 лагьай асирра. Къузепадни, гуьнепадни Рухунрин багълар я, атӀанай башламишна вини кьиле кьадалди. И къузепадни, пӀинидин тарар анжах къузепата авай, гуьнепата авачир. Жедач абуруз рекьин тади гузвани, гуьнепата авачир. ТӀебиатдин шартӀара гьатайла, им лап лагьайла, дамах ийидай чкадал алай хуьр я. Мал-къарадиз, къуьл, кьилин шей Рухунрин къуьл я. Макьарин хуьруьхъ галаз чи алакъаяр авай тир, абуру чаз фин гъидай, чна гьабуруз къуьл гудай. Къуьл гудай. Къуба патай атай са касди лагьана, вич кефсуз хьайи вахтунда: я дах, ваз вуч кӀанда лагьайла, за ибур кьуьзуь итимри ахъайнавай ихтилатар я. Рухунрин гуьнед къуьлуьн са кьас фу кӀанзава, чан хва, заз лагьана дикӀуна. Гьа кас атана Рухуниз, гьа ина фу къахчун хъфен дахдиз ганвайди вичи. Рухунрин хуьр санлай къачурла, алимрин хуьр я. 1970 лагьай йисуз зун гьахьна Даггосуниверситетдин филологический факультетдин русско-дагестанский отделениедиз. Агъа СтӀалви Гъалиб Мухидинович Садикьи чи курсуниз атана лагьана хьи, араб чӀалалди кӀелиз-кхьиз чириз кӀанзаватӀа, дорогие ребята, лагьана кӀуна, подходите ко мне, я напишу ваши имена. Аварар, даргияр гзаф хьана, а лезгияр са зунни нуьцӀуьгъ жув Алимердан хьана. Чаз араб чӀалан гьарфар чизвай туш, а аварин, даргийрин рушари билбилри хьиз кхьидир доскадал араб чӀалалди, кӀелнидир хъсандиз. Са юкъуз Гъалиб Мухидинович атана тарсуниз, лагьана, и Таджибов вуж я лагьана кӀуна. За лагьана, зун я муаллим лагьана за, я лагьана за. Встань, пожалуйста. Зун къарагъарна. Ребята, лагьана, вы знаете, лагьана, откуда этот парень, лагьана кӀуна? Нет, лагьана кӀуна. Он, лагьана, из села Рухун лагьана. 18-м, 19-м, гьада лагьайвал гафар худзач за. 18-м, 19-х веках лагьана, селение Рухун был лагьана научным центром лагьана Южного Дагестана. Ана са кьадар лагьана алимар акъатна, арабистар лагьана. Абурун хуьряй лагьана Турциядиз фена, гилани лагьана амазма гьана лагьана кьуна. Гьа Турцияда яшамиш жез. Гьар йисуз чаз Турцияда Мегьамед лугьудай чи хуьруьнви хквезва рухунриз, ингье таб туш, Масуб Мавлудиевич ава, гьада гьамни гуьруьшмиш хьана Мегьамедахъ галаз. Гьана чи хуьруьнбур гзаф ава. Гьана фейи са алим Билижда, ЦӀинин тӀуьн хуьрел, хуьруьз хъфей тир ам, атӀа динэгьлийрин гуьгъуьна гьатнавай йисар тир, гьам ЦӀинин тӀуьн хуьруьз катна ина экъечӀна. Вуч кьун тавун паталди, ам ахпа Билиждиз хъфена, Билижда яшамиш хьана Магьмуд эфенди. Адаз шумудра ректор Абилова теклифна университетдиз хъша лугьуз, ам хтанач. Гьам гьахьтин чӀехи ада. Гьа гьадан стхаяр, Осман эфенди, Али эфенди, муькуь тӀвар дуьз лагьайтӀа зи рикӀел аламач, багъишламиша. Али эфенди гьабурукай жезва. Гьа, гьабурукай жезва. Ида заз лагьана, Музафер, чан хва, заз вун цӀийи кьулухъ герекзава, зи кабинетдиз ша, зун фена. Им 70 лагьай йис я. Ида ахъайна чи тетрадь, заз са шумуд чӀал кӀелна. ВакӀан хва, гур гьагур, и муьгьуьббатдин чӀал кӀелна сад, гзаф вахтунин таъсирлу. Ибур ни чӀалар авачиз лагьана кӀан. За лагьана, зи етимвилин чӀалариз ухшар я. Ва, чан хва, лагьана, ви ягъалмиш лагьана. Ибур ви хуьруьнви Рухун Алидин чӀалар лагьана. Ахпа, ваз чидани Рухун, вун атайди яни? Ваъ, лагьана за. Рухун Али лагьана кӀан, Мирзали Али Ахтынский. ЧӀехи алим лагьана, Мирзали Аль-Ахти. ТӀвар гьакӀ я адан. Урус офицер, ротан руш Нинадал ашукь хьайи кас. Гьам лагьана Ярагъ Мегьамед, ибур пуд дустар тир. Рухун Алидинни лагьана, Мирзали Аль-Ахтидин арада, за Садикьрихъай гафар, зал бирзи гафар туш. Къал-макъал хьана лагьана, Рухун Алидиз залан хьана лагьана, ам урус руша ашукь хьана лугьуз лагьана. Ахпа абур лагьана, дустар хьана, Ярагъ Мегьамеда лагьана, вичин ктабда кхьенва, чун авай гимидин рулдал Рухун Алидин гъил алаз хьурай. Им еке къимет. Ахпа ида мад чӀалар кӀел хъувуна заз Рухун Алидикай. За лагьана, за адан аламатвал вуч тир? Ам Рухун Али лагьана гуьрчег хатӀ авай. Халкьдиз гзаф гьуьрмет ийидай, ханар-беглер дакӀан, гьабуруз акси кас тир лагьана. Им как раз Кьуьчхуьр Саидан девирар я. 1770 лагьай йисар я, Кьуьчхуьр Саидан девирар я. Гьадаз, Рухун Алидиз, гьа хандиз кхьенвай са чӀални ава, жеда вун лугьудай. Гьана ада туьнбуьгьзава хандиз, туьнбуьгьзава, начин Ярагъ Мегьамед гьиниз лугьуз. ГьакӀ хьайила Рухун Алиди пеше я тир Къуръанар кхьин. Гьа гуьрчег хатӀ авай. Гъалиб Садикьиди лагьана хьи заз, Сирияда муьруьдрин гъиле авайбур Рухун Алиди кхьенвай гъилин хатӀарин Къуръанар я. Ахпа чун ада тухвана филиал академиядиз, гьана гуьзгуьд кӀаник Рухун Алиди кхьенвай Къуръан ала. То гъиле вугузвач, гьакӀ килигна. Гъил кхьиз тазвач. Чи хуьрени агъаналай Рафик лугьудай Эмин, Эми балзавай тир, гьам гьабурун мирес я, миресрикай жезвайди я, гьада кӀвале намазма. Рухун Алидин хайи ватандиз атайла, са чӀал кӀел тавун жеда? Чир жедайвал са рухунриз ва амайбурузни. Рухун Али вуч муьрид кас яз, динэгьли яз, дерин илим чизвай кас яз, дин чизвай кас яз, ам бязи чӀалара гьа девирдин динэгьлийриз акси экъечӀзава. Вучиз лагьайтӀа, исятдани ава гьахьтинбур, гьа девирдин хьанвайди я. Чпиз гьакъикъатда дин, исламдин дерин чирвилер авачиз, гъавурда авачир зун хьтин, вун хьтинбур алдатмишарзавайбур гилан чи девирда авазва. Гьахьтинбуруз кхьенватӀа, Гур гьа гур шиир. Вуч хабар я, къуншид кӀвале кӀватӀ хьана, чарахъ, парахъ, гьарай-эвер гур гьа гур, экуьнахъди яцран гардан кьатӀ хьана, гила физва сад-сад гьерер гур гьа гур. Муьруьд лугьуз вичин кьилел жед сирих. Сирих чалма ихьтин янва ана. Гьар хуьре са яц гьер тӀуьнихъ яз къаних, акун хьайтӀа хендеда паб хуш къилих, гьерекатда гьатда кӀвачер гур гьа гур. Яргъа хуьре кӀантӀа сад кьий, ийид юрт, катанзлай гаф. Тух жеч тӀуьникай, на лугьуд я руфун къурт. ТӀвар Ясин яз, кӀелда гьакӀан гьурта-гьурт. Телкьиндикай, телкьин сунан кьилихъ кӀелзавайди я. Телкьиндикай хуьриз цӀилер гур гьа гур. Хийир, хейрат хьунал санал вил жеда. Аш тунвай ленгерда гъил жеда. Рахадайла гьадисрикай цӀил жеда. Суьгьбетдани мичӀиз вилер гур гьа гур. Вилер мичӀиз, гьа мичӀетиз лагьай гаф. Рухун Али, туш вун муьруьдриз мирес вун. Кьей хва, квахь гьа, гатад абуру серес вун. Дин, ислам ваз чидатӀа, хьухь иес вун, це вуна ви халкьдиз бегьер гур гьа гур. И гафарал чаз лугьуз кӀанзава хьи касди шаирдиз, халкьдиз къуллугъ авун кӀанда. Чаз жуван нефсиниз ваъ. Мад заз ихьтин кӀелдай гзаф, иншаллагь, гзаф ава, вахт тӀимил хьуниз килигна, за тӀимил акъвазарна. Тестикьарвал гьакъикъатда, гьа и пуд стха эфендияр хьана, эфенди алим лагьай гаф я. Эфендияр хьана, абуру Турциядай кагъаз кхьизва инава Мегьамед лугьудай стхадиз. Стха Мегьамед лагьана, лезги газетда акъатна. Куь чӀалахъ гьам кӀелдай вахтунда вилериз накь хкьинда. Гьабур гьахьтин Аллагь патай ганвай. Гила за са тӀимил кьван тарихдин яргъалди фикир кӀанзава. Рухунрин хуьре Баркаман Беде лугьуз са дишегьли хьана. Им са чи хуьруьнбуруз ваъ, гьакӀ и чинриз, Хпуьхъриз, ЦӀигъриз, Кьасумхуьруьн, вири хуьрера машгьур дишегьли хьана. Ам гьаламатдин дишегьли я лугьудай. КӀантӀа куь захъ агъугъ, кӀандачтӀа ваъ. Чи хуьре Бажи Имел лугьуз са къари хьана, гъуьлуьз фейи дишегьли туш. Гьадан 110 йис хьайила кьена ам. За гьадавай, гьам чи къунши тир. За лагьана, за Бажи Имел, ваз Баркаман Беде чидайни? Эхь, чан хва, чир жечни, зун икьван руш тир. Зун исятда яшамиш жезвай кӀвални гьадан тир. Ам гьихьтин дишегьли тир, адак вуч аламатар квай? Адак квачир са аламат авачир, чан хва, лагьана за Бажи Имеди. Садра Баркаман Беде са 4 киле къуьл гваз регъуьз фида. Регъвез. Регъуьз агакьайла, ана са дишегьлиди вичин гъуьр регъвезвай. Нисинин вахт тир, заз ахъайайвал Бажи Имеди, куь кӀан чӀалахъ хьун кӀандачтӀа ваъ, чӀалахъ хьунни куь ихтиярда тахьунни. Нисинин вахтунда Баркаман Беде квахьналда. Къуьл аламазма гьанал, Баркаман Беде амач. Ахпа са аралай хтаналда. Хтайла регъвевай дишегьлидиз акуна, идан кӀвачел жив ала. Я Беде, лагьана, акуна, ви кӀвачел живер ала хьи. Туш, чан Беде, ам рехъ-рехъ лугьуда, ина атанвай рехъ лугьуда, икӀ гъил, икӀ кӀвачер гьажни хьизди, лагьана. Ам гьахьтин дишегьли авай тир. Гьадан сур сурал фена, тӀалабай касдиз гуда лугьузва. Гьакъикъатда и кар заз акуна, за тӀварар кьадач, гьа сур чизвай ксариз, чи хуьруьнвийриз, тӀварар за кьазвач, гьабуруз гун авуна. Гьа тӀалабай, кьве лагьай кас, гьахьтин арифдар инсандин фикирар кӀелдай Жамал буба хьана. Жамал буба. Жамал бубадин гьа аламатар вуч тир лагьайла, ада яргъал алай, вуч-вучихъ галаз рахазвай инсандин фикирар кӀелиз хьана. Нянин вахтунда ракъар винихъ фейила, атана кимел кьве жаван, кьве жегьил гада, буй-бухах, хъсан къуватлу гадаяр атана. Ибур лагьана, я халуяр, лагьана, Жамал бубайин кӀвалер ибур ятӀа лагь ман лагьана. Ана къарагъна са итимди гъавур туна, Жамал бубайин кӀвалер, Инлай виних фейила ма авай тир. Вини кьиле хьиз. Ибур лагьана фланчкада алазва. Ибур кьве жаван, жегьил фена хьиз салам гана, Жамал бай кьабулна, къаридигай фу гъиз туна, фу гана. Фу зад мад гайила кьулухъди буба лагьана, чун лагьана, пакамахъ рекьяй лагьана, чаз йиф ийидай ихтияр це ма лагьана. Ахпа къат хьухь, къат хьухь, чан хвер лагьана. Ахпа ибур чоп чпел абур хтӀунайла, акъваз кван лагьана кӀанда. Жамал бай лагьана, акъваз лагьана кӀанда. И килигна, я чан хвер лагьана, куьн заз тапарар вичизва лагьана кӀанда. Куьн лагьана, зи агъа гьаятда авай гьерер вил аваз атанвайди лагьана кӀанда. Гьерер агъа парахтав лагьана, вахчун хлад лагьана, вуч тек суз, ахпа къарагъиз, чинаба ювашди, гьерер акъудиз, а баладик вуч ква лагьана. Гьа гьерер вахчун лагьана. Ата кьве жегьил, жегьилдай гаф акъат тавуна, гурарай агъуз кьил куьрсна, багъишламиш буба, багъишламиш буба лугьуз хъфена. Им гьахьтин кас тир. Жамал бадин гада им са гьаламатдай акунвай, им са чи хуьруьнбур туш, вирибуруз машгьур кӀвалах я. Пакамахъ хуьре ван атанва. Бес атай кьве жегьил угърияр хьана, Жамал бай чир хьана лугьуз. Хуьре ван гьатна. Ада гада, тӀвар зи рикӀел аламач гадади, дагъдиз малар, йисар кутӀуна гваз фидайла, са кьадар рекьиз фейила, и рагъ экъечӀдайла, рекьинин капӀ авайди я. Рекьинин капӀ ийида лагьана, ана башламиш капӀ авуна, гьа ацукьай алерал им ахварал фена. Ахварал фейила, викӀиник квай яц вилер ахъаял амач. Сад ама, муькуь амач. Иниз кьван килигна жагъанач. Идани яц хкуна викӀиникай, яц вилик кутуна, яларан тун хтана кӀвализ. Гьа, чан, хтанани лагьана Жамал бай. Я ба лагьана, я заз ахъаймир, ахъаймир, ахъаймир. Зун исятда фена хквез чан, вун кӀвале ацукь лагьана. А хуьруьн тӀвар за кьадач, и Жамал ба фида, гьа яц авай хуьруьз, эверди иесидиз, вичи яц авай кӀвалин иесидиз, лугьуда, чан хва, яц куь куьр ава, тӀалабда, ам ахъая ман. Авай туш лугьуда кӀан. Яда, авач чан хва лугьуда кӀан, заз ихтияр це ман куьруьз фидай лугьуда кӀан. Ихтияр гудач лугьуда кӀан, чи яркӀийри куьр лугьуда, гуьнейри цур. Ну, значит, куьр гаф хъсан. Ахъайнач ам. Килиг, ваз зиян жеда лугьуда кӀанда, за агьида ваз. Ваз вуч кӀватӀна лугьуда, ватӀа кӀвалин иесиди. Им хтана, гьада агь авунани абур чи заз лагьанач, заз кьуьзуь са къарагъ ихтилат я. Вад югъни хьанач кӀвалера цӀай кьуна касди. Кан, маларни кваз кан. Ахпа атана, кӀвалер кайил кьулухъ атана Жамал байиз, буба, багъишламиш ман, гъил къачу залай лугьуз хьана. Им Жамал ба гьахьтин аламатдин кас. Мад вирибурукай лугьуз агакьдач. Зун кьуд лагьай классда авай аял я, за чиз. Чи школадиз кьакьан буйдин са жаван атана, итим. Акьван кьуьзуь хьанвай тушир. Атана лагьана, зи фамилия Эфендиев я, тӀварни Мегьамед я. Зун куь школадиз за кхьенвай ктаб гваз атанва. Ктаб къалурна чаз. Ктаб чинал кхьенва: «Я лично знаю Льва Толстого». «Я лично знал Льва Толстого». Лев Николаевич Толстой, квез виридаз машгьур кас я, ам граф тир, писатель урусрин, чӀехи писатель. И Мегьамеда, Эфенди Мегьамеда са вуч ятӀани чӀуру кӀвалахна адаз жаза ганвай, дустагъ ганвай ман. Ам гьа Ясная Полянади, Лев Николаевич Толстойдин чил Ясная Поляна тир. Гьа Толстой и жегьилдин акунар акурла, буй-бухах акурла, хуш хьана, ам дустагъдиз кьунач, вичиз вахчун. Гьана хьана ам, чидач, садбуру лугьузва муьжуьд йис хьана, садбуру лугьузва 10 йис хьана. Ахпа ада гьа ктабда Лев Николаевич Толстойдин образ ганва. Гьада чаз хейлин суьгьбетар авуна, Лев Николаевич Толстой регьимлу, гьуьрметлу, лежберрал рикӀ алай, зегьметкеш халкьдин кефи хан тийидай, лап умун, секин кас тир. Заз гьада кӀелиз кхьиз чирна, дагъви ятӀани, лезги ятӀани. Ахпа вахт хьайила заз лагьана: кӀантӀа, чан хва, акъваз ина, дорогой, кӀантӀа жуван ватандиз хлад. Лев Николаевич Толстояз лугьузва, Мегьамеда, Эфенди Мегьамеда, лезги миллет Дагъустанда чизва. Им и кягьдалди Гьада кхьенвай ктаб сад библиотекада авай чи. Рухунрин библиотека авай тир. А библиотекада авай ктаб са угърашди чуьнуьхна. Ни чуьнуьхтӀани кьиле акъатнач, ученикрикай сад чуьнуьхна. Са ктабни ада вичин имидиз, Магьмуд эфендидиз Билижда авай, гьабуру тутуна. Гьа ктаб чна гъана, кӀелиз туна аялривай, зун школада амаз, Наида Магомедалиевади вичин 10 лагьай классда авай гадайрихъ галаз, рушарихъ галаз гьа ктабдай читательский конференция тухвана. Гзаф хъсан чӀал, михьи чӀалалди, урус чӀалалди кхьенвай ктаб я. Лев Николаевич Толстоян образ лап гуьзгуьдай хьиз, урусрин писатель Лев Николаевич Толстояхъ галаз алакъада хьайи Мегьамдан кьадар-кьисметни кӀанзава лагьана. Мад лугьун хьи, Ватандин ЧӀехи дяведин йисара Рухунрин хуьряй, ну, где-то 90-ав агакьна, 87, 88 гьакӀ кас дяведиз фена. Дяведай 44 кас хтанач. 43 кас хтана. Гьа хтай ксарни 58 йисав агакьдалди кьена, амукьнач. Месела, чи дах 58 йисаваз кьена, и къамук осколкаяр кумай, ам дяведин вахтунда разведчик тир. Ахпа сапёр, отличный сапёр, отличный минёр. Орден Славы третьей степени, орден Славы второй степени, орден Красной Звезды авай кас тир. Ам хтана дяведай, яргъалди амукьнач, рагьметдиз фена. Мад заз лугьуз кӀанзава, чи халкь, рухунрин жемят, зегьметдал рикӀ алай, са чӀиб алай чил тадачир. ГьакӀ куь хуьруьнбурни тир. Яцаралди цан цазвай тир, яцаралди, тракторар авачир. Вири никӀер цазвай тир. Ина атӀуз квез аквазвай тушкаяр, атамар, абур вири никӀер тир цазвай. Гуьнет къуьлуьн фу къафун галачиз нез жедир, гьакӀ ширин жедир. Булахдин къайицихъ галаз нез. Багълара авай емишар хкана колхоздин йикъара агудай. Хкана кӀвалера айванри, кьванри, канра ацӀан жедай. Абур алверидай халкь тушир. Чидай тушир алвер рухунрин жемятдиз. Гьабур тухвана Кьасумхуьруьн базардал, алидхуьруьнбур хьиз гуз чидачир. Гьиниз тир лагьайла, макьаз ракъурдир, хвана-хвайрилай лугьуз, маса хуьрериз ракъурдир, атайбур вахкудир, кьурурдир. Анжах алверин тухванабур базардал гудайбур тушир. Шад халкь тир. Ина экъечӀна дагъдиз фидайлани, дишегьлийри манияр ягъиз-ягъиз фидай. Хкведайлани. Гила мани гьич хехини кьутӀ ракъатзавай дишегьли авач. Са чи хуьре авай, масанрани. Ахпа 66 лагьай йисуз залзалаяр хьана. Чи бубади гзаф тӀалабна и жемятдивай куьч тахьун. Чун атӀа на къалурай ятахъ алай чка кун, бахчайрихъ галай чил лугьуз ама. Гьана хуьр кутун лагьана алахъна, ибуруз кӀан хьанач хъфена. Агиндиз хъфейла, гьанани кӀан хьанач. И аэродром алай чка, ЦӀийи хуьре аэродром алай чка авай тир. Гьа чил гана, гьаниз хъфиз кӀан хьанач. Эхир гьа макьавай нежвед лагьай ихтилатралди гьада гъалмишарна хутахна кайи кӀелда. Ну, гила гьана яшамиш жез чпиз, чандин сагъвал гурай. Рухунрин хуьр авай ихтилатриз килигайла, лап къадим замандаз, где-то 18 лагьай асирра, Ахцегь райондин Чеперин хуьряй атанвайди пуд стха. Сад ГъарачӀ, сад Шамхал, садни Селим. Ибур Шамхалар чи хуьре квахваяр я. Абур Шамхал тӀвар дегишарна, гьа Шамхалрин тухумдикай садакай квахва хьана. Квахва хьайила Шамхал тӀвар дегишарна, чпел квахваяр эцигна. Дуванбег лугьудай касдикай са погон ганвай тир Николай девирда адаз, гьам Дуванбег тир чи хуьре. А муькуь Селимарни ГъарачӀар амукьна, гьа тухумар зиятдин амазва. Муькуь тухумрикай рахайтӀа, садбур СикӀрегъай хтана, инал хуьр хьана. Кьасум муаллимди Чепе кас бубади шаир кагъаз кхьена, бес Чепе чи хуьруьз пуд стха атана лугьузва, ибур гьахъ гафар яни? Гьа Чепе кас бубадивайни жаваб гуз хьанач. ТӀарар чи хуьруьнбур я лагьана, атана-атана за чидач. ГьакӀ хьайи вахтунда Рухунрин хуьр я, вахт тӀимил ава, ихтилатар гзаф ава. Эгер завай вири крарикай ихтилат ийиз хьаначтӀа, куьне заз багъишламиша, гьа иналди за Рухунрин хуьруькай ихтилат авун куьтягьна. Чухсагъул квез, яб гунай. 12 метрдин тахтаяр ава. Са тахта тир, а мичӀи атӀанвайбур чи. Аламати кӀвалах я. А тахтаяр виликдай иниз квел алаз хкана, 12 метрдин. Да 12 метр гзаф аваз чизни. И чар гиряр авайди, и чар авачирна, ам тахтаяр авайди. Гьабур гьикӀ хканатӀа хабар кьурла, заз лагьана хьи, йицар кутӀуна, викӀерал эцигна, йицари хкайди я и абур, тахтаяр. Штукатурка илянвайди я? Абур штукатурка илянвайди, куьне кӀанда акурди. Ида цларик квай гъурушма, гъурушма, раствор. Лазни какадин лаз я. Асунардай лазни какадин лаз. Аквазва ина ремонт. Ремонт авун, исятда ремонт. И ремонт ни пулни? Чун халкь квазва. Гьар и ремонт вахтунда Рамазан халуди, Рамазан зи хуьруьнвиди, ада пулунин харжияр кӀватӀзава, гьа пулунин харжийрихъ ада дакӀарарни кутуна, ингье пластикадин дакӀарарни кутунва, и полни дегишарнава, агъа гьуьжреярни къайдадиз хкана. Гила адаз ишкьяр штукатурка ийиз кӀан, сувагъ ийиз кӀанзава, хъсан акунар гъидайвал. Ахпа мани чара винай гила тӀвенияр къведач, виниз ракь яхъунвайди я, хазрид девирда, хазрид яна, ракь, гьа ракь, тӀелияр къвезвач хьи, абур кӀевер кьунва. Им исятда ремонт ава, эквер гъанва. Амма кӀвалахар вижеди, нени капӀ ийидайвални мумкинвал аваз атай ксариз. И Рамаз, Бузад Рамазан жеч? И Рамазан халу, амма председатель совета старейшин чи хуьре туш? Гьада бине и Рухунай. Гьада совхозда кӀвалахар авунвайди. Бухгалтервиле. Бухгалтервиле кӀвалахна. Отдел кадров чӀехиди хьи туш? Отдел кадров чӀехиди хьи. Вуч гъавурда грамотный инсан я. Гьада гзаф зегьмет чӀугвазва, и мискӀин ремонт авуна. Эгеда бес. А цлара вуч чкадиз хкиз кӀанзава гьадаз. Метрилай цлари гьар кӀвалин. Вуч пенсияда авайди, яшди хьамада, залум са шумуд йис чӀехи кас я. Ну, хуьруьн жемятдини чухсагъул, чаз, вал за са кас чаз авач. Заз патав фейиди, зун Мирзафер муаллим. Хкида лагьана. Рамазан халу патав фейиди, Рамазан халу хъша чахъ галаз. Гьам хьана генани хъсан жеда, гьадан ихтилатар ийида, и хуьруькай, гьадан гзаф жеда. Ахпа вичи кефер авачтӀа, вичи хквез жедач. Гьавиляй ам хтайди туш. Я ма, вай, вай. Ахпа зун Мирзафер муаллим хтайди гьавиляй. Ам галачиз. Гьада хуьруьн жемятдиз чухсагъул. Жемятдиз чухсагъул, вучиз лагьайтӀа пак туш. Гьар вичи жеда. Гьар жеда. Гзаф вада, авада гузва, вичи жеда. И кӀвалах гила кьилиз акъудна. МискӀин арадиз хкана кӀанда. Дез чкадал хкана кӀанда. Агъа кӀанела, агъа кӀаник квай са лагьай мертебада авай чкаяр, абур классар я, гьана тарсар физвай тир. Ахпа ина капӀ ийизвай зал я. Ина еке зал я. Ина интернат авай тир квез лагьана, и къунши хуьрер аялар атана интернатда. Са хуьрени, Максуд стха. Ихьтин мискӀин авач. Авач, авач, заз акур туш. Акур туш, авач, авач. И патав и къавал кьуд пӀел, кьуд минара алай еке. Лап кьакьа вини кьиле вазни гъед авай тир. Абур куьгьне хьана, гару яна, иляна. Ахпа абур хтидай каж, ахпа устӀар жагъанач. Гьа, гьабур формади. АтӀа Москвади Кремлди итӀа, икӀ атана, икӀ хъсан куполар алай тир. Абур аламач. И за има 64 лагьай йисуз зи хуьруьз фена кӀелиз. Зун атай вахтунда им Советский Союзди. Зун гьа вахтунда экъечӀна фена. Гьа вахтунда авай гъвечӀи аялризни, гъвечӀи аялриз чизвай тир Къулгьу, Къулгьу. Вирида чизвай тир. Заз гьабур кичӀе хьайиди, аялриз. Гьа и хуьре, и диндин рекье авай тир, гьа советский властди аватӀани, диндин рекье авай тир халкь. Са кӀвалах лугьуз агакьна зун, и мискӀинда девлетлу библиотека авай тир, ктабар авай тир. Къуй Гъалиб Мухидинович Садикьидиз векел тахьурай, рагьметдиз фена, чи ахиратдин кӀвале ава. Гьадахъ къвез гьа и ктабар тухвана. Ахпа чун Белижда авай, чаз са ктаб герек хьана тарихдин, Белижда авай Магьмуд эфендидин гададин патав фейила, за амач абур лагьана, абуру лагьана Гъалиб Садикьидин гада тухудахъ. Чаз гьатнач а ктаб. А гададини диссертация хуьзва, вичиз абур герекзава лагьана, чаз вугуз жедач лагьана. Девлетлу библиотека авай тир мискӀинда. Гьабурни квахьна. Рухунрин хуьруьн советдихъ библиотека галай. Еке библиотека, ваз чизвач. Гьана зарубежный литература гзаф ава. Гьабурни гьа чи хуьруьн сада шешелри таз Дербентдиз тухуз маса гана. ТӀвар за кьадач, тӀвар за чизва? Ну, тӀвар за кьадач. ТӀвар за кьадач, гьахьтин библиотека, девлетлу хуьр тир, гила гьич садай са кап алай чкани амач, вири никӀерал там акьалтӀа, зи хайи хуьр етим хьана. Мирзафер муаллим, чухсагъул квез. Чан сагърай. Квез чухсагъул. Куь ватандал рикӀ заз аквазва ма. Куь ватанперес инсан я. Квез гьа и хуьрни кӀанзава квез. Агъа ЦӀийи Макьарни. Конечно. Кьве хуьрни кӀанзава квез. Заз чизва. Гьавиляй за иниз къведайбур мад ава, рикӀ алай. Абур за захъ галаз кьадач за. Националистический хьтин взглядар авай инсанар я. Куь интернационалист я, квез куь хуьр кӀанзава. Зазни квез и хуьр кӀандайла, за квез уважать ийизва. Конечно. Агъа хуьрни квез кӀанзава. Гьамни ви хуьр я, и хуьр. Ватан я, кьве лагьай ватан я. Гьавиляй кьве хуьруьн хиял кӀанда. И хуьр рикӀелай кӀандач. И хуьр къвезвай несил аку, къвезвай аялар. Гьабур амукьна кӀанда. Амукьна кӀанда, гьабур чирна кӀанда. Ихьтин хуьр авайди бубайриз, гьабур гъиз къалурна кӀанда чкаяр. Гьабур кӀанарна кӀанда жуван хайи ватан кӀанарна кӀанда. чна школа амай тир. Давай, иншаллагь, са кьве ихтилат хъийида чна. Ингье чун Рухунрин тамам тушир юкьван школадин дарамат алай чкадал атанва. Инал къугъвадай майдан алай тир. Волейболдал къугъвадай дуьз майдан тир, ина дегиш хьанва ина. Школадин дарамат амач. ЧкӀанва, са затӀни амач, къванерни кваз амач. И школадиз Мехкергъа, Ичина, Макьа, Хъуьпуьхъа аялар къвез кӀелдай. Гьабуруз интернатни авай тир. Сифте интернат Насруллаев Абдуллабан кӀвале хьана, Гъумар муаллимдин кӀвале, ахпа Мядахъбур кӀвализ хъфена. И стха Масуба вичи кӀелдайла, интернат Мядахъбур кӀвале авайди. Са йисуз чун Умар муаллимдин кӀвале. Абдулвагьаб хун кӀвале. Ахпа Ахпа школада гьакъикъатда тарсар гузвай муаллимар, чпиз дережа авай муаллимар тир, высшее образование авай, ну, сад-кьвед авазва гьана, атӀа фад ирид лагьай класс куьтягьнавай муаллимар тир, гьабур начальный классра кӀвалахзавай. ЯтӀани гьана кӀанда, чпи кӀвалах чизвай. Чпи кӀвалах чизвайбур тир. Ингье Масуб стхади тестикьарзава, вичиз дерин чирвилер гайиди чи школа я лугьуда. Мария Захаровна хьаначиртӀа, вичикай математик жедач лугьуда. Дуьз, дуьз. Гьа, гьада вичиз математик кӀеларнавайди, гьанлай вуч математик фена, ада АрхитӀрин школада, Межгуьлрин школада кӀвалахна ведущий специалист яз. Гьа вахтунда адаз са школайрай ганвай грамотаяр заз къалурна, за ина абур гъанвач. Гьахьтин дерин чирвилер куьтягьнавай кас я, ахпа ам Узендиз фена, гьана кӀвалахар авуна, гьана ахпа Россиядиз фена, гьана Пермда, вири МВД-дин рекьяй начальник. Гьана вахъ са хуьруьн жемят вичиз лугьудайда, вун чи хуьруьн абур гьим тирда? Ам Пермский край тир, Пермский край. Ана ва местный халкьариз, абуруз, челдонриз. Чан, вунни чахъ галаз челдон лугьудайди я, аквазвани квез? Дагъви гада гьабуру гьикӀ кьабулзаватӀа. Урусри, урусри. Урусри. Вунни чахъ галаз челдон лугьудайди я. ГьакӀ хьайила, Масуб стхади и Рухунрин хуьр вичи хуьр хьиз кьабулзава. Я, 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 са Рухун ваз. Гьуьрметлу халкь я чи халкь. Залан язва, зи гафар тестикьарна винел алай юлдашри. Алай гъейри, Музаффер муаллим. И чаз аквазва, и чилер ава, ма. Агъана, са кьадар чилер. Агъана башламишда, атӀанлай башламишда. Вун кьиле, ина вниз, вун кьиле, вун кьукьуш аку. Гьана фидайди гьам багълар тир. Исятда там акъваз, там. Исятда там акъваз, ну, са затӀ амач. И пата, и къуза пата, инид багъ авай, еке, вачидир махсус. Къаркъу-тарар хьтин екебур тир. Гьабурни затӀни амач, там акъваз хьанва. Гьич чи кӀвалер алай чкайрални физ жезмач. За лугьузва, я Аллагь, са Аллагьдин патай ганвай кас хтана и хуьруьз, и хуьр яраб кӀвачел акьадайдай кас жагъидатӀа. Ахпа, сагърай, сагърай. Ви куь фикирар кьилиз акъатрай. Амин, я Аллагь. Алама, ви гаф дердерар. Куь хуьре авай Бугьудин муаллимдин дах тӀвар Кьасум тир. Тирни? Гьада гъана Бугьуди. Чи дахдиз лагьана, Селим гьай, им зи гада хьиз ви гадани я. Идав кӀелиз тур. Бугьудиниз башламишна къвезда лел-лел кьведар, пудар. Чи дахди им гатада, им гат хьана хъфида. Къведа Кьасум. Зун гила са ихьтин аял я. Я Селим, им вуч хьана? Я ада кӀелзавач лагьана куда. Дуьз лагьана. Ахпа, нам гьатиз гьахьни веревирд я. Кьуьл чилабрал хтиз лагьана. Лугьузвай тир, лугьузвай тир, лугьузвай тир. Да, гьабур гьакӀ акӀанвай тир чун. Исятда, исятда. Пуд йисан къене ам чи кӀвале хьана. Исятда и хуьре атана са штур жува. Кутуна хозяйство чи, малар хуьзва. Агъа чкадан цина фермер, гьанан хуьзва. Зун са рухун гуя. Куь гьинва, куь ксун вучиз авунва, вучиз ксанва куьне? Куьне хуьр гъиле я, хуьр гъиляй акъатмир. Куьне кьуру гафар ийимир, хъша, эциг хъия, кӀвалер эциг хъия, дачаяр эциг хъия, эциг фермаяр, кутун малар, туз-къуьлер агъа, са шейни авачиз, килиг, чил, са шейни къвезвач, хъчар кьван, тамар кьван куьтягь, чил амукьзавач хуьре. Хуьр акур михьиз харапӀа хьана. ХарапӀаяр хьана. Школа къванер тухвана ва сада тушиз. АтӀанал клубар алай тир, атӀанал. А клубар амач, школаяр амач. Дуба куь сад хьухь, рухунар, сад хьухь, гьуьрметлу ярар-дустар. Сад хьана и хуьр кӀвачел, и хуьр чкадал хкваш. Иниз чун куьч жедай вахтунда Нежведуллагь куь хуьруьнви кӀелна хтанвай специалист тир. Гьада атана чи майдан, рухунрин атӀанал туьквен алай тир. АтӀа машин алай чкадал тапад ку, гьана туьквен алай тир. Мирзебегин. А, чиз Мирзебегин, гьана туьквен алай тир. Кьве этаждин тир, первый этаж магазин. Са этаждин. Ахпа Нежведуллагь кӀватӀна жемят лагьана. За им вуч лугьузвайди я, инал алай гафар къуват цин паталди. Гьуьрметлу рухунар, лагьана кӀуна. Чун са колхоз я. Авайди чун са колхоз тир. Чун куь мехъерикни ква, куь чи мехъерикни ква. Чи кьейи хайидални куь, куь чи кьейи хайидални ала. ГьакӀ хьайила, я рухунривай макьар галачиз яшамиш жедай туш, я макьаривай рухунар галачиз яшамиш жедай туш. Ша куьн зи чӀалаз килиг. Чаз агъан бул чилер ава. Жезвайди гьа кьве хуьруьн жемят я. Кьве хуьруьн. Чи хуьруьнни, куь хуьруьн. Амма абур авай тушир. Тушир, тушир, тушир. Чаз вич ада кьве хуьруьн. Беда чими Абдулвагьаб халу я, гьа, абур атанвай тир гьаниз. Ахпа стха гьада лагьайвал, гила эвичӀна, чаз тахьайтӀа икӀ жедач, жедачир кьван, исятда чи хуьре, ну, авачир виринрай инсанар ава. Хуьрай абур, хуьрай абур. Хуьрай гьабурни хуьрай. Дуст я, дуст я. Зун атӀа флан чкадай атайди я, зун атӀа флан чкадай атайди ваъ. Зун къванера и гафар кхьин ни кичӀема. Дуьз, дуьз. Сагърай, муаллим ваз, сагърай, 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 сагърай. Кагъазралди. Ахпа атӀа солдат лугьуда, Яроша, чун таниш хьанва кагъазралди. Заз ви шикил ракъурда кӀуна, шикилдай аквадайвал. Ида лугьуда вичин дустар, рушариз, екьейбур, за шикил ракъур лагьанва, за шикил гьикӀ ракъурда, икьван сив, еке сив ала. Екьейди къайгъу авач лагьана кӀуна, на фотографди, внимание, снимаю лугьудайла, уьзуьм лагь лагьана кӀуна. Им фена акъвазна, шикил яза, шикил чида вилик, внимание, снимаю лагьайла, уьзуьм рикӀелай тахьайла кишмиш лагьана. Камали эфенди, чун куь сурал атанва. Квез Аллагь регьимдалди килиграй, я Аллагь, я Рабби. Квез женнетдин къапуяр ахъа хьурай, ахъа женнетда, вучиз лагьайтӀа вун гьа гунугь хвай инсан я, вун регьимлу инсан я, ваз дин ислам чизвай инсан я, вун чӀехи эфенди хьайи кас я. Ингье, гадаяр, им Рухун Алидин сур я, тӀалабда адан шикил. Ана вун Рухун Алидикай чи хуьре Масуб стха сифте яз заз Гъалиб Садикьиди чирна, за ахпа чи хуьруьнбуруз чирна. 1202 лагьай йисуз за Рухун Алидиз талукьарнавай конференция кьиле тухвана. Конференциядиз Каспийскида, Махачкъалада ва Кьасумхуьруьн райондин администрацийра гзаф мугьманар атана. Атай ксари гьакъикъатда Рухун Али хьанвай кас яз, чӀехи арифдар яз зи гафар тестикьарна. Гьа материал за диск, Белиждиз фена лентиникай диск хъувуна. Гьа диск низ килигиз кӀанзаватӀа, зи кӀвале ава, башуьсте атана килиг. Бязи юлдашри, тӀварар за кьадач, Рухун Али чпи арадиз хкай шаир я лугьуз, къундармаяр ахъайнава телевиденидиз. Тапарарзава рагъ алай юкъуз. ТӀварар за кьадач, закай бейкеф тахьурай. Рухун Али гьадан конференциядал, гьана чи хуьруьн жемят, амма атӀа Алиев Иса аку, гьабурун тухумдикай я, ГъаратӀрин тухумдикай я. Вучиз чпи тавунвай кӀвалахар Рухун Али сад лугьузва, за арадиз хкайди я. На гьикӀ арадиз хкана, читар конференция, писал а сеферда чи хуьре за тухвайди хьайила. Дуьз туш муч. Таб вучида. Сифте арадиз хкайди Гъалиб Садикьи я, Агъа СтӀалви. Гьадан зегьметдалди, гьада чи хуьряй тухвай кьван ктабар лезги чӀалаз элкъуьрна, ахпа гьадазни чир хьана Рухун Али хьайи кас тирди. Гьа ктабра мад чи хуьряй хьанвай эфендияр кхьенва, гьабурун алакьунар кхьенва. И касдин гъилин хатӀаралди кхьенва, вад вич Садикьиди лагьайвал, удивительный почерк був лугьуз кӀан, красивый почерк. Гьа почеркда кхьенвай Къуръанар Сирияда ава лугьуз кӀан исятда. Дамаскда ава. Гьа вахтунда алим я, мам чӀехи алим я. Эфенди кхьенвай, эфенди алим я. Ахпа заз къвезвай хъел им яни, жува тавур кӀвалах жуванди яз гьисабмир, ам гьарам я. Икьван Мирзефер муаллим, вичи хейлин симак къван, икьван инал сур ала лагьана, сифте Кьасум муаллим лагьайди. Ва им, ва, ацик икьван вичи хейлин симак къван, гила эцигнавай кьван. Ихъ галай чи. Ина машмаштар алай тир. А машмаштар аламач, ина и къаркъутар алай тир. Машмаштар алай тир. Им геж акӀурнавай хелемини ватӀани. Им гьахьтин кас хьана. Ибур пуд стха авайди, пуд стха. Абур пудни эфендияр. Билижда авай Магьмуд эфенди, мади, гьам Билова гьакьван тӀалабна, хъша лугьуз университетдиз хтайди туш. Гьуьрметлу мехкерви стхаяр, ингье чи бригада къе атана куь хуьруьз агакьнава. Гьуьрметлу стхаяр, и Мехкерин хуьр Рухунрин хуьруьз виринлайни мукьва хуьр я. За чидайдалай инихъ Мехкерин жемятни Рухунрин жемят гьамишанда сигъ алакъада аваз хьана, амай хуьрерихъ галаз сад хьиз. Мехкерин хуьруьн жемятни Рухунрин жемят хьиз зегьметдал рикӀ алай жемят я. Къе чна инал ял ядай чкадал атанва, Мехкерин гадайри, жегьилри эцигнавай чка. Къавни авунва, столарни эцигнава, яд хъвадай хъсан булах ала, и зегьметар ни чӀугунватӀа, гьадаз Аллагьдин патай гьакьван виш гьуьрмет хьурай, я Аллагь, я Рабби. Чухсагъул, ихьтин чка эцигна, ял ядай чка, низ хьайитӀани ихтияр ава. Мехкерин аялар, гадаяр, рушар Рухуниз къведайла школадиз кӀелиз, хуьре авай чалай фад гьабур агакьда. Хуьре авай чун геж жедай тарсуниз, Мехкерин аялар атана ракӀарихъ жедай, фад къведир. Ахпа гьабур вацӀ атана, вацӀай акъудайла, Сарухуд гада Абдул гьада авай тир, зи рикӀел алама, рагьмет хьуй, вичиз ам билиз рагьмет фена. Гьам гзаф ихьтин викӀегь гада тир. Вири гьада кӀула кьаз акъудда. Рушарни гадаяр вацӀа. Масуб стха, са гаф лагь и чка эцигуниз, гьуьрметдай ваз икӀ акуна и чка, хъсан акуна. Хъсан я, хъсан кьегьалар ава. Валлагь, баркалла, чухсагъул. Чухсагъул. Чухсагъул, и Мехкерин халкь хъсан халкь я, Мехкерин халкь. Ихьтин секин халкь я, герек вичин кӀвалахар алатӀа. Ва, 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 халкь ва халкь, цӀимикьарин чеб достойно тухузвайбур я. Ахпа зун Рухуни кӀелдайла, Музаффер муаллим. Ина чи эме авай тир, Мухлисат эме, Гьашим халудин уьмуьрдин юлдаш. Мухлисат эме. Бязи вахтара выходной хьайила, зун иниз хкведай тир, Мехкерин аялрихъ галаз. Ахпа хтана ина, аялрихъ галаз, йифни авуна ина, кьве йиф. И субботани, воскресенье кьве йиф авуна, понедельник куьнахъ Мехкерин аялрихъ галаз зун Рухуниз хкведай тир. Ахпа аяларни гзаф хъсан аялар тир. Хъсан, чи классдани авай тир. Рушар авай тир, чи класс гадаяр авачир, рушар авай тир. Ахпа ФатӀимат, Саимат, ФатӀимат, по-моему, Шабанов ФатӀимат тир. И Саимат, и куьхрела, чи куьхрела Алидиз тухванвай тир, мама, это, Алид Рамазан гада. Саимат, Саимат, Саимат. Чи классда одноклассница я. Гьа, я, я, Мехкервай. Мехкервай. Чи классда авай хъсан рушар тир, хъсан тир, гьуьрмет авай инсанар тир. Абур Саимат заз аквазвай мукьвал-мукьвал. Я, я, акурла, ну, ихьтин одноклассница я жуван, жуван мукьвада акур хьиз жеда, шад жеда. Конечно. Сара Мехкерай, и чкани хъсан чка авуна, яни, заз валлагь чизвачир и чка аватӀа. Гила гатуз Музаффер муаллим хтана кӀанда, сад хтана кӀанда, хтана кӀанда. И карда зегьмет чӀугунвай заз чиз адани, Фазил стхади. Гьадан зегьметни квайди. Аким, Аким Загьбиз. Акимни авазди. Ни авунатӀани, ни авунатӀани, чухсагъул чпиз. Гьабуру чпи хуьрел рикӀ ала. Чна тӀалабда за. КӀвалерни амазма язбуру. ТӀалабда, гьуьрметлу мехкервияр. За рухунгуриз лагьана, жегьилриз, акьалтзавай. Хквез хуьруьз, куь хуьрел са кьил чӀугуна. Жезмай кьван эциг дачаяр, кӀвалер эциг. Хтана ина яшамиш хьана жеда, исятда хъсан рехъ ава, газ гъана куь хуьруьз, яд ава хуьре, ток ава. Вуч кӀанзава ихьтин хъсан тӀебиат. Им Швейцария хьиз ви чка, Швейцария. Швейцария. Ихьтин чкаяр гадарна, куь са гьинтӀа вучиз авайди. Гьа чкани хуьх, гьанани яшамиш хьухь, акьван жегьилри хизан сада кьведа хтана инани кӀвалер хъия. Валлагьи, гьа, за и чинер акуна квез. Ида баркалла яда, бес гьабур хуьруьнбурни вижна кьван, абур акьван гзаф вижнач. Абур вижа вижнар абур. Шоферар вижна. Водителар аку, Греха, Самурха, абур водителар тир. Абур дагъ рекье кӀвал хьанач, асфальтар кӀвал хьана. Ахни вичӀи. И чинер хуьре яшамиш жезвач, чалай хъсан яшамиш жезва. Аваз къаре хъава вири шей, школа хьиз. КӀуьн, кӀуьн.